Pula cái yakung hamya ra kata yakung hamya kung kalai yakung hamya man na pang ke kasang ka potoma nai se kibe si sang suka ana ko sa nong ka abo nong nai ham nai ke ko ani char suro lo bi yak ke abo ani yang ko biras no ko sai ne ana biti bok man ni yakung no ko sa abo asa ham ka sai si kun san dong su body kulan ni ka sang mani abo kaya hasta khi korong ni saga darabo bhai mane bisi mane sal buse thongor buse kalai ma to bisi nawo ini bosor nama kalai matong ngora apa ke mo je be man man ko ri sak suri bahai ni ani gini bahasa rongi man abu be mana pemaya itu pemaya khati maya ko maya lori maya ki jalan ko tung ka samai kya ke abiti yang nia yak ibiti mama bai sa ta ba ha ma ki khati ro lori mang kata ke apa yang long kata bo yak mun roซึ่งก็จะเรารักสวิตตรงค่ะชีก็ช่วยจนอย่างแบบไม่ได้อย่างแต่บ้านเราใช่ไหมอ่ะวันนี้น้องบ้านเราไม่ส่งบ้านที่นี่อ่ะก็ถ้าวันนี้น้องอันนี้ขำจังตรงอ่ะคิดว่าการนี่ก็อีส่วนน้องดิฉันน่าช่วยตรงอ่ะนี่ก็บ้านส่วนนี้ได้กี่จังไม่เนาะอันนี้สารส่วนใจมาเลยอย่างนั้นมีสิ่งที่บ้านจะขาดว่าอย่างสารใบมาเลยแค่ท่านนี้คือแค่เดี๋ยวแค่นั้นambai marbo ta sono sai yang sono di tijare de penda je bisa kama ka sahama parang yang me pata amo kaita ba sai mana ba ta mu tung ta apro ko ro sai na ba sai am sung ya parang ko ja one no lokal bahan ko to ngai che ka thege thege na pata apro oke apro to sati bo tai continue sati chong abo ko sati mo tung ba sai ni am tung ya sai 어저라고 다음에 시대문 정말 세면 다음에 그 뭐다비아가 그 시대만 담다 키나는 갖고 나고 너는 바로 그렇게 봐 통화를 막히까 거기서 그냥 뭐 라지 그냥 맞던 것도 아니 그래 찾아라 망을 좀 산마디 태 맞은 게 많이 살다 그렇구만 되는데 사람은 그 섬절은 봐. 어부간에 아닌 바람 그도 나서도 스노 거용 그 양이 그 비하거리. 이거 bolak baca. Baca gua hamya pun sungguh pandai kotor mudah-mudah kami yang masuk kita. Jadi anu ko naik tanya jadi coba naik. Baru kan dia khabar tak baru yang kasih. Dia ko pandai kotor kaya ni yang masih tempat ni nak kata. Ama 아니 카바이 좀 카바이 고반야 좀 한바이 약간 좀 야, 나는 그냥 이제 저번 날 보니까 아니 칸에 한 번만 약간 좀 ini je kaitoni phan ba kaitoni hamjang ma kaitoni khai dong man bai tini sungoro sok pai ya belaka hambai maro te media ro no ba hambai maro sini kong kok thane pinai ro men kok ke mo angor sok pai ni tong mani ya sini media ni bising ti yang ngomong khobor mangka somit kok borok khobor kok ti prani khobor pori nai bon sahor moti jaga hamya kalai tongkha nang nyai iko bisa kato ting tongkha sat astomat kakha abon sai sekang binoro phainai phimini utului meya menamui tongkha no khijalang khakra sogoi khijalang niya dabna a dabna sogoi lori meya ni tongkha ike afuru phaioi ko ani logiwo biras tongo ike girabo tongo কয়েকজন তং ফাইনাই কোনো রকমই বন চলি ড্রপ হাইন মাইবো তিন ড্রপ ফান হইনে কিসা সুবারি ফাইকা কি সুবা ফাইবানি বিসিঙ্গ ওয়ান সকাং যে ওয়ান সকা বন হামরনানি ব্যবস্থা বাইকি মাননাই হেকেন মানখাই ককুমনি বিসিং তৈ তাবো সিনি কবিরাজ বনি পারা হাঙ্কা কে তামসে কামনি পারা হা মাকুক সরানি বজে হামিয়া হামরি মান হইনাই খবর খানা কাং কেন বকবাং মা হামিয়া না হামরো হাজি কাইটন বিসিং দিব suri mani lob mani besi tu nyobo hamya hamri mana nih ini nang bono khobor itu woi bithi bok kata bona ji bithi belai bobe nei ko abo bobo o koyek din gebo bos saisung no phayo lai shuo bini khoros banyo phainai bono bithi bogoi kasa hamri re kata kisi sa tongju kasa hamnani
Hingke tau kesa hampane bini yata kisa hamyangi dong yata problem dong je rai sirok kutrai thangbai ja. Hingke abona ang kaithono belai ke hambai maro kaithor osuk jarga senamui ti sanam bagai tai suno bahai no bini hamjangma bini khairok ma bai suno delik no bini bakha bisingo je bini tektono saiman mani bisingti suno hamjakman bisingti sungoro sokpai kya parawo sokam parawo tabo hingke singobo no nayo joto gana gini tongnai sini kristan motharo joto parisak suri bai kya hamnai suri mani bisingti je yak phologi kisa misa subai manka to bodatin pasai mannai hingke sini parat hasal ang to tongoyo bisram gonjo yang ani takokra kobiraji boto tongo makuk sora hingke o gana ni borok ta kisa bono than gana rok phai bini ya thek rok na exercise khalai hok rok fuloi suri ui loburi ke taisa tati haman hine bisas khayo hingke aboni bagino sini asol hingke hamjakmani o hamjakmani bisingti je sung kaithoni je hamjakma romani a hamjakman bisingti sung tini bini rok phai sokpai tabuk motamoti hamnai bisi deglak o himi manano kaitor him rowan bono sung puto khayo hingke haipano bini nogo tangnai tinai kwrwini bagui nog rok to norok nugui tongo onek kosto o tongo kintu oro omo suk tongmani tongmani ya tamni ke sung lama phunungnai kwrwini karone sung niti prasar rok asuk jora bini mano klai tongo ang asa khayo bwskango borok ta kisa poriborton wngmano sung to phainai tabuk maje maje sungbo simani nukmani joto parisak joto tui chubanani chesta nanai kok to tai asuk kwrwi tamokhe gana gini ni sini motha kristan motha rok baptist catholic presbyterian helayawi joto kaithono manai rok bini sakao yak phologui suri nani bagui ang koyo oboni datai osung hambai.